Birta kalang rapet aratu ana pansimi apransinil hinpen kardom apachreiro kardom non birta kat han pon jibang nili jitramsa non birta thipi langponi sinang Assam Higher Secondary 2026 salang pangdak panalong Assam Kangpi district along pensami West Karbi Longri district ingdeng hinia salang misen pang text palong dul Chirok tok Karbi rad lapen rekom saiki tum chalang si la horizon khan bosti long raki chu tumpan kinepon Youth Alliance Against Corruption lang Peralong Regional Committee keseng panamai mesen pen pachun pon. Poloni perangke abitung atum mati poloni digital news forum abitung atum pen kalitang rusmi teron pm humiram sikap bajerdam. Non birtang ton pen puthot lang ponik sinak. Jangmi po ni pa ingkoroner kep ani HS final salang semi pangdak pon elo asamang kang pi along pelabang su salang tok pon laket homra sri thong kebra pharu chok sirap kebra sirke patum pen salang tok pon do lasu angbong pen semi 84.54% semi long pon do asamang kang pi along pen district angbong pen salang tok pon ang thek kimi nai labang ki Tamapul district 98.39% palong pon lo lapan hini ang ding labang ke West Karbi anglong 98.36% palong pon lo. Tamapur district along bangke 0.03% ansi api papidun jot anwer lo. Lasonsi East Karbi long pen semi 94.10% ans ang text palong pon lo. Karbi long Hindi district along pen semi toklang Charlie semi chingthur dun bom lo. Lapen labang so ang tek bangke non hejong semi ilitum tek pon long lo. Karbi long pen semi education mesen nangji non owi kimi tumta toklang thekvek nangji pupen ajok pen si KASC CM Dr. Chamrong Hang KAC Education EM Richard Tokbi atum pen ke bor ipon along Karbi long ara tumta thrap che tudun pensi non obi kimi tum semi toklang charli na semi pa prang dun bomlo Karbi long semi kedam tangan kan hutban bangki don Karbi ang long semi lo charli nat male toklang charli nat ki nang pa prang dun bom lapen obi kiminda nang chingthur bom lo pu bangki non head jong labang su HS final sarlang pang thekon along pensi ang thek semi thek on long lo lason si dipu ang kang along pen ke banai School putangti Difu Go Boys High Secondary School semi isilo labangsu school long pen semi HS final salang along semi art stream pen 89.82% science stream pen 100% commerce pen 93.63% ans palong dun plo Difu Go Boys High Secondary School long pen semi kedam tangan kan hut pen muti non da phiong labangsu school long semi salang thek semi nang mi bom do labangki lothan bang lapan ki kachali usumar tum lapan api po tum spatukang thek lo pusi Difu Go Boys High Secondary School Principal pen pachini pon. Difu Government Boys High Secondary School Women pen si Osomartum do Charlie bon. La pen la bangsa school la ke penang an ban lo Karbiang long bong isi ke ban naya school pule ba ongdung ba kapre ke ban school ban do ta hai lang stamela ta isi ke ban school lo la si kedam tang penanganan ingkan pen result lason se chingthur pon bom sa se nilitum thelo metric result ta kedam tang ningkan pli pen ke result non ko ke la ningkan pli an ke misen asan se nilitum la chithek pon long bom asan tha si pinita higher secondary result klang lo la pen la dak nilitum school long stream ke thom do arts science la pen commerce la pen pini ke klang high secondary result ta nitum misen pusan se chetek long arts along padoka ve la dak pen kipidun bang pharohini ra inko retrok la songbong pen first division ke long bang thongkera pho second bang pharoi siren erket la pen third troket padoka ve bang pharohini ra ke thamatum un chepa ondun la pen percentage sa hisab lang namlo pulote 89.82 90% pule pudam data chok lagi arts result lo la pen science bang phokep a student atum dak a school pen exam tok dun lo la songbong pen first division ke long bang kora pli second bang kora pli la pen third by ni kadok ve bang phokep ta pass aposi 100% result si science long bangke nuitum peneng chetek pon long lo la pen song tha commerce a stream dolan commerce pen bang kadoga ve thok kebra ke thom candidate atum exam tok dun lo
la song bong bang krit roxy first division long dun lo second division bang thongkya brahini third bang ket paduga ve bang phokya bra sirkya bato chipa undun si 93.65% daga school pen a record bidun long la asila so teng pen pulote nitum thak dam long chuneng ta result hinone niltum stame chuneng pen penenga bang nangki bat result bang ki ong na tu nangki bat nitum thak long si nitum ningarong parlo la pen lage kadoga ve nili la pokali teacher kadoga ve tum chapaduk la pen also marta mission san chapaduk pik pen si la pen guardian kadoga ve tum charadun pen also marta phan ka pa undun na pon nili ningarong parlo la pen tum birta nangge airport tum la media atau mapan sama nili akhiro pina non obe ki mi atum phan ka phre me nai le patangti rakhi ki chupen halo rakhi ki chu la bangki amithang okpran le phengnu choji ke lisi amithang akai sami phengnu pon dakpo la solong hep labang solong hemtun sami sungdun etpo lasi non obe ki mi atum phan lai rakhi hormu pen pajok pon lapen ki rakhi hormu pen ipa chi lu pon bang akenang sotlo bontome karbing long sami muni da phai ning pat bom ajok pen si rakhi biha klembang lapen rakhi chumta nang bat bom lo lasil hai bang ki khang dun ma akenang sot lu pu matha pon si chirok tok karbi arar tum long chirok tok karbi arar tum lapen ki khot khati raikom sai ki tum pen chalang si kedam tang jangmi puni phai engkora choksi ani sami khot khati police station ki parlopon angkang la horizon khan basti along sami kilang chari lapen kikru ga siding pon lo chirok tok karbi arat lapen raikom sai ki tum pen labang so kilang chari da mahut pen sami banghani rakhi ki chobom ari so tum phan sami nep ingdang pon long lo banghani ri so tum labang ki abhijit mohontu lapen ki ambal bharti busi pang thek pon lo lapen ki labang so rakhi biha khlem bang mate labang so rakhi hormuke jor bang sami hem ka veda jok pen si alang li phan ki nep indang pon long le dadlo ang tan pen ki bang ke biga che su tum karbiang long bang si anam pen hem nang do pen si lhai me hen o size tami nang khlem lo la so jok pen si obe ki mi tum pen sami la pu son si rakhi biha khlem bang mate rakhi cho phai sami nang bat bom tang lo lasi karbing long rat tumta kidu chirok tok pen non obi kimi tum phan kelang dun chari bang kenang sot jong sil hai obi kimi tum phan hai rakhi biha klem bang mati rakhi ke chupen ajok dun thek ter le putang ti bir de ji mati akang ting na chi dam throng pu karbing long la pachin thur pon chi phat bang ki obi kimi tum ta ar pu the tandu lasi karbing long rat tumta ke duga chirok tok pen hai obi kimi tum phan kelang dun chari pen hai rakhi hormu pen pehlo dun pen la pen ke hai rakhi hormu pen pa jok dun ba akenang sot do jangmi pone pha engkora nerkep arni langpher havar ke parlopon phanglok pet sodhor bi arong long youth alliance against corruption central committee atumpen bukla regional committee amhang pathek pon la solong ba engkora tum phansmi dengpon youth alliance against corruption bukla regional committee amhang pathek pon along aluhi aman pen central executive committee amai phu sonjoy tisu dihin ribang sardi teront sai hemchun bang pritom teront lapen ki executive member komol rong hangtum chitong dun bukla regional committee ar pu kedeng pon amai phu dhuni tisu dun amai phu dorsing be konchun bang rosoning hi sai hemchun bang bidasing rong pi din konchun bang babram tisu lapen ki members ke dona tum phan lapen members ke dona tum phan teng pon si labang so ajai mek metsen pen pachun pon bolongkom aji pen rajesh rong hang Karbi Longri Abirta central committee pen youth alliance against corruption kimang hal suba memangke karbeng long corruption thetan lo lapeng doping lo lasila so corruption along apa we deji phan nilitum ladak pini buklia regional committee nilitum nangseng no laso kiseng along pen alang litum phan nilitum regional committee secretary president pipon lo laso men memangke dhuni tisu alang li phan se president apu pipon lo laben bangke dorsing be alang li phan ke vp pipon lo laben ke roson inghi alang li phan secretary pipon lo laben baburam teron alang li phan finance secretary pipon lo laben bida rongpi office secretary pipon lo laben dhorom teron alang li phan ags pipon lo laben ke rupdhon rongpi alang li phan office secretary pipon lo laben ke members ke kaduga wepen nili tum ladak pini alang li tum han apu pipon memang ke bang ko rapoan bang ke pini nili tum apu pipon lo lapen ke pinap de ku pisi ke claim nai memang ke alang li tum han nili tum central committee a direction pensi
alang litum bang kam klem pon pupu Tela nilitum la so song amang pathek pon lake 2016 lake March asiklo March 15 la so song amang pathek pon nang ko bangke ladak nilitum Karbi Long penang an nilitum theklong lo lake corruption dupik la pen corruption thipik wajoni si nilitum la so song nilitum amang pathek pon nang ko lo Committee pan nilihin pen churolo dak nilipan bokolia regional committee regional president nangke pek ponopot lasi non dak nili dak bokolia Regional Committee. regional committee yalong corruption ke claim ke dam kwani ke du labangsu along ke nilita pini pen ke kelang cari dun po ke Youth Alliance Against Corruption Abangsa Organization Labangso Organization along branch a branch kesing pontuni pan kesing pontuye pan nili klem pontu po Utor Borbel Atpus ke Parlopon Zembe Rong Amekar Longsing Teron Atum Kiduk Tektik Sut Kalisi Longsing Teron Bangki Amek Semiti Chardundi Alang li pharai pen lok se asomar tumha anta chalana pon si the pading ponlo lapan ki kalitang rusmi teron pi semi pi he kor pen smi pajang ri pen si asa bura meka bi pen si alang li phanta thi pading ponlo lapan ki kalitang rusmi teron pi semi non thi nang ding det pen ki inut longki timung pen si ning chi hang chi dog dun lo bon semi longki timung a hema soratung bang ki kroi kredet put pen a jok pen si ku pi ko son pen ni kalitang rusmi teron pi bang ki kok that chi pi se apan charmut pon det lo la so jok pen longsing teron atum non bang ki kisung tektik lo Pirt he alang li mek ti chardun di chot kalilang si not bang ki asupi bang semi abi tangdel alang li not bang ki mekri meklang lapan ki kangting phrai pan lok si alang li tumki tu thak bom lo khuluni digital news forum abiting atum pen longsing teron heman humridam pen si chingki than pon si aning pathi te kang lo lapan ki longsing teron hem tu ni si iru ye sek ke chuji phan semi digital news forum atum pen aning ke mia jok pen si sang han inti jang thu alang li sum semi iru ye si ke chuji phan semi pi pia te kang lo Karnom Karbi Longri Abirta Tanstame lasi tini nilitum koloni digital news forum ahin pen acini pon alam theke lapoyan lo lapu alang li bangke dak koloni digital news forum along amai phulo boto sing hanse lapen nili dak dun mai phu running tikata lasi nilitum pini dak kepacini pon bangke karlitang rusmi teron pi alang li phan nilitum ahem humridam lo laso long nilitum asavet tame kerap pale dam lo laso kerap pon along bangke fuluni revenue circle office atum dan tame nilitum han asavet tame alang nitum nang kidun lo lasi nitum lapu kerap itu pen hodak asap sowet tame kerap nilitum ahem dam pen pale dam lo lasi pu nilitum presiden lapen secretary nilitum kecip cepatir pi ponsi laso pu thak alang ni tumlong asap so pu sami kerapa pali damlo la sinon alang ni kisung dat aputhak sami non ke bangji arni long kopi daga karbi rong sartum sami kang sai dopon pusi nilitum puluni perang ke tumben semi arju ponlong la si laso akang sai long sami nilitum pen sami puluni di tel news forum ahin pen sami nilitum ke cetong nun phansi bor ipon pol la si Karbi Longri Abirta pan sami non ke bangji alang nitum kopi akang sai tong ti pipon le lake mu aporsi ithan po lasi kaduk ave Karbi Longri labangso aham thang along sami lapuson tomon langno lapuson ke phonang ke isi ningduk lo niltum puluni di tel news forum ahin dan sami lasi lapuson ining kiduk apor du lasi Karbi Longri Abirta amai tum kang sai pon long sami alang ni tum han ahokpet kang sai pon pansi nil tum sami ning he pon lo alang ni tum han lasi laso pu tha kadu kawe Karbi Longri Abirta han sami dorde phokhe pu sami nil tum ahin dan sami pachin pon lo alang ni tum han asap so pu sami kerap pini bangke pale dam long lo nil tum ahin dan sami lapen kaprek atum sami laso long nang cerap dun do lase mopen coro lo lase lapu ilitum kuluni sarkul atum hansame coro lo alang nitum hansame nilitum lapuson kahum ridam long nitum aphan
na cerap dun lapen pu cerap seroi non eprang ke bang stamen laposon cerap seroi nang kosi nilitum koloni di tel news porom ahin ben stame presiden lapen secretary hu ahin ben stame nilitum coro pajir lo la se kardom Pini abirta ki lan sikyang ton peneng lo si domi thangmi kardom.